Mairok kwbangma. Baptist Association ni Vice President Nikon Buddhi Debbarma bo surima bai khlainai, chwng o pandano chengwi risinai. Ang porinai, ang Kokborok bai porinai, English bai poriwano. Obo khe chini Mandai MBPC. Emonki circle wise rogo meeting khailai phuru o yapharma rokni kokno twiwi swrwnglainai hwnwi hwnphuru o phano. Nugwi mankha jotono kha kuar bai khe yapharlaijak. Kha bachanani muchung kukma bai. Je rwna muchungmani. Ang sak bachaya o. Prize rok thepajak tongo. Kubun leaders rok phano ningkhor ningkhorwi. Bag buk khachijak tam dabai khe. Ma manwi ya manwi nugwi manwi norok. Tini ole. Oke, MKBPC. Labar bwswk kg? Labar bwswk kg? MKBPC. Tije logi tije. Yang khe KBPC. Yang khe JBPC. SSB phaikha. SSB phaikha? Oh, hasa haba. Hasa haba. Hasa haba ya diba? Hasa haba ya. Ha? Oro. Ito sa. Kosi hatal. Oh. Hasa haba de bujima to ya. Hasa haba de bujima na yo. Na. Tini hai ni salo no Apha Kaitor kwbang sal swkang. Hemgande bwswk phano ba. Uansuklai tongma twi no. Mothani tei association ni o yapharmung kutung. Palema jak tongo. Oro no customer bisi hajir rok manwi la. Heda, bisingni manwi phai bwla ro. Nini laima twi no wngkha na Subrai. Mungsa kebo riti khlai. Rang roi thangma khe bwswk bo. Se rang kwrwi rok oro oro. Nai tong na. Thangmani philo. Kuthumlai mano, yapharlai phai mano. Aya ta ta se. Phai mano Subrai. Oro khe tamo bo dak do. DBPC. Subrai Jisu nini thani Subrai yapharo. Wah, ato tama koi jale. Nono khorok bongde ano. Loge phano Subrai nini elembakni kokno bo chwng nai. Pai pai je, kha pai muchung. Subrai nwng kharwi hamari khlaiya khe. Hallmark gwnang. Ang tei chwng oro joto. Heda. Khoroksa phano. Chini nangmani hamari chwng manwi manya. Boni bagwi nono chwng barogwi rwo chini sak, chini mang, chini pholano. Buma bupha yapharmani no bwsai phunu muri. Berai jala ni rwswk.